Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, basobok jo Petra baliak deh. Jan bosan-bosan nak dunsanak, awak Petra yang ka taruih se mudah-mudah iko taruih. Kadang mangecek-ngecek, kadang banyanyi-nyanyi, kadang video lawak. Tigo itu sajo alah. Suok baru lo konten ciek lain nan manarik dibuek lo. Jadi bebas sajo nyo dunsanak. Kini kito ka bacarito masalah rancak dunsanak. Tapi sabalum bacarito, kambali diingatkan jan lupo di-subscribe dunsanak bagi nan alun. Hanyo subscribe ko gratis sakali saumua iduiknyo dunsanak. Sudah tu takan tando lonceng. Buliah video Petra ko berkembang dan dunsanak dak ketinggalan atas video Petra nan baru. Dunsanak, kini kito ka bacarito tantang pitaruah baunian. Lai mangarati dunsanak pitaruah baunian tu? Awak kadang-kadang sabananyo agak kurang pas mangarati bana lo tu tantang pitaruah baunian. Tapi tu istilah urang gaek-gaek awak dahulu. Pitaruah baunian ko artinyo pitaruah ko adalah titipan. Baunian batungguan. Jadi titipan yang ditungguin. Ha, kecek urang siko. Kecek urang Jawa, atau kecek urang lua Sumatera Barat, atau bahasa Indonesianyo. Pitaruah baunian artinyo titipan yang ditungguin. Ha, tu ah. Misalnyo contoh mereka. Misalnyo awak manompangkan sasuatu ka urang, contoh barang ko alah. Tapi awak dak picayo ka urang tu, dari jauah awak caliak-caliak jo, lai kalau dak ilang barang awak. Lai kalau dak kalau ilang barang awak. Tu namonyo pitaruah baunian. Misalnyo awak manitip makanan ka urang umpamo. Misalnyo awak jua lapek nak. Awak manggaleh lapek weh. Tu awak titip ka urang sabalah kadai, misalkan 50 buah. Tapi awak dak picayo doh. Lai ka kanyo jua weh. Atau lai dak kanyo makan sajo anak tu. Tu namonyo pitaruah baunian lah, sanak. Dalam arti kato pitaruah baunian ko dak picayo ka urang tu. Bana lai picayo indak tu ah. Tu banyak tajadi di awak. Pokoknyo di sia-sia lah tajadi model itu nah. Tu namonyo pitaruah baunian. Nan kaduo, dunsanak lah, kalau awak mungkin, sifat awak mungkin yo agak pamberang, dunsanak. Pamberang bana indak deh. Tu pamberang ciek, sudah tu agak pangetek ati. Sudah itu agak pantang tasingguang, agak murah tasingguang. Pada dasarnyo seniman pasti mempunyai sifat model itu. Seniman nyo agak paraso, parasaannyo agak aluih, dunsanak. Jadi banyak urang nan, namo, banyak urang nan tasingguang di awak. Dan banyak pulo awak nan tasingguang di urang. Manusia tu iyo dak ado nan sampurna. Bak kecek video patang nan sampurna, rokok sampurna, minyal tu iyo sampurna. Tapi nan namonyo manusia dak ado nan ka sampurna, dunsanak. Oh, awak elok kecek awak, awak elok, kemudian lah manggaduah urang, tu dak ado dulu. Ka di urang awak salah jo nah. Baa saelok-elok awak, di mato urang kadang salah jo, geng. Sajaek-jaek awak pasti ado kabaikan di dalamnyo. Ha, model itu satiok urang pasti punyo sifat model itu nah. Dak sia-sia, tamasuak awak, geng, nah, cak itu lo nah. Awak kadang yo berang se ka urang, geng. Kadang agak temperamen agak tinggi. Kok manga-manga awak berang se ka urang, pado awak kadang urang tu dak salah lah. Kadang awak suuzon ka urang, urang tu suuzon ka awak model itu ah. Jadi itu sifat umumnyo manusia nah, apolagi seorang seniman, seorang penyanyi, seorang tukang dendang. Itu sifat itu tu labiah, apo nah, labiah kental kecek urang Indonesia nah. Tu. Kemudian, namo ko? Banyak urang nan berang ka awak, banyak urang nan mancaci awak, banyak urang nan banci mancaliak awak. Itu hal-hal nan wajar sajo nah. Atau awak banyak, awak berang ka urang, banci tu ka urang ah. Ka urang tu hal-hal nan wajar sajo. Kadang manusia tu sifatnyo dak samo doh, sanak. Pasti babeda-beda sifatnyo. Ya kan, dak ado urang manusia, dan dak ado manusia nan sampurna, nan barasiah ko dak ado. Oh, awak bana, cubo awak. Ado urang alun tantu awak bana lah doh. Awak salah kecek awak ah. Kecek urang pasti salah lah. Awak salah, kecek urang labiah salah lo awak lai tu ah. Tu. Kemudian, mengenai Basaingan iduik dunsanak. Wah, buliah basaing jo urang lain, buliah sajo. Dah baa basaing tu sehat. Misal contoh, contoh awak manggaleh lapek ko. Manggaleh lapek atau manggaleh alah, pokoknyo manggaleh pisang ko, manggaleh a ge. Ha, contoh lah manggaleh lapek, wah, manggaleh lapek di kadai awak. Ah, tu lapek ago lai gak laku-laku saketek, dak laku-laku banyak bana, dak jadi lah lai jalan. Ah, tu ado urang subalah ni manggaleh lontong. Lontong juo laku kan sanak. Tiok pagi urang bauruah mambali lontongnyo. Ah, kalau ka lapek awak lai, ado juo urang ciek-ciek mambali. Ah, misalnyo urang mambali lontongnyo ko, urang mambali lontongnyo ado agak 100 urang sapagi. Awak manggaleh lapek, awak agak 20 sapaginyo. Ah, itu pasaingan. Ah, urang manggaleh lontong ko, walaupun lontongnyo sabananyo lah laku pado awak ko. Ah, nyo kadang-kadang ingin lo manggaleh lapek ni. Ah, nyo manggaleh lontong, sudah tu nampak lapek awak lah agak mulai-mulai laku, nyo belo manggaleh lapek tu dak buliah doh dunsanak. Apolagi awak badunsanak gitu. Awak tatangga sabalah rumah atau awak badunsanak, itu akan mamecah silaturahmi nah. Jadi kok manggaleh lontong awak laku lontong, lontong awak se buek tu. Ah, kok manggaleh lapek, ah, lapek awak se buek. Ah, kalau lapek alun laku, lai baa lapek awak ka laku banyak urang mambali. Ah, kalau lontong awak lah laku, lah banyak urang bali, usaho lontong awak laku banyak. Ah, jan nampak lo, walau lapek tu ka laku lo, jan ambiak lo lapek. Ah, berang urang punyo lapek ko. Macam itu. Jadi dalam apo, kasimpulannyo, banyak perselisihan terjadi karena masalah itu. Masalah persaingan yang tidak sehat. Nah, walaupun banyak kekurangan-kekurangan awak. Cuman bak kecek tadi, dak ado manusia ko nan batua-batua sempurna, pasti banyak kekurangan. Ah, tu sifat manusia tu model itu. Ya, berlomba-lomba untuk mencapai sesuatu kebaikan tu dak baa doh. Tapi jan digaduah punyo urang gitu. Ya kan, bak kecek tadi. Ah, jan digaduah punyo urang. Rancak bana umpan di tangan, jan mamapeh di labuang urang. Rancak bana umpan di tangan, jan mamanciang di kolam urang. Oh, umpan rancak, umpan indak. Ah, jan mamanciang kolam, kolam awak se panciang. Naiak se. Oh, kalau awak manggaleh, naiak se galeh awak. Ah, galeh urang jan dicurigai lo. Ah, bak kecek tadi. Ah, galeh awak lah laku, lakuan taruih galeh awak tu. Galeh urang nak lu laku, lai ka mulai laku lu, ah, jan diantaan. Ah, jan kok dak manggaleh lapek urang tu, jan manggaleh lapek tu, ah, risiko. Ah, tu akan mambuek hancurnya persaudaraan dan silaturahmi, nah, saudara. Jadi, itulah sabananyo nan terjadi, banyak nan terjadi, tapi awak ndak sadar doh. Jadi, awak saling menyalahkan, nah. Sia nan salah? Ang nan salah, baa kok ang ngaleh itu, den ngaleh iko, den dulu ko. Baa kok ang lah laku ang, den manggaleh iko, ang tu ang manggaleh iko lo. Sabananyo kan dak masalah. Di pasa kan banyak juo urang manggaleh nan samo. Misal manggaleh kain, tapi itu di pasa. Kain urang manggaleh kain tu pasti beda-beda kainnyo. Misal siko manjua kain, pakaian anak-anak. Ah, di siko dak mungkin pakaian anak-anak lah, mungkin gamis. Ah, di siko mungkin dak mungkin gamis toh. Mungkin jilbab. Itu kan babeda-beda. Tapi ko duo lapau ah. Lapaunyo samo, hanyo basaudara lo, hanyo badunsanak lo, ya kan? Ah, iko manggaleh lapek ah. Ah, iko manggaleh lontong. Karano lapek nan buliah laku, ah, nyo ka manggaleh lapek lo. Ah, tu tasingguang urang iko, gak ibo lagi urang iko. Itu sabananyo di sana. Jadi, kesimpulan dari pembicaraan mak ko, awak buliah basaing, ya, basaing secara sehat, tapi manuruik porsi awak masiang-masiang. Kalau awak manggaleh iko, awak manggaleh iko se. Ha, kalau kawan manggaleh iko, jan awak manggaleh itu di muko inyo, di balakangnyo lah baa doh tu ah. Awak batatangga, jan samo manggaleh nan samo. Dak buliah tu lah. Ha, oke, dunsanak. Jadi, pitaruah baunian tu, itu model tu tadi. Ha, pitaruah baunian tu adalah raso picayo kurang, picayo, dak picayo ka urang. Ha, itu artinyo pitaruah baunian. Oke, dunsanak, demikianlah berbincang kito pado ari ko, ya. Jadi, kalau ado kelemahan, kekurangan, mohon maaf, dunsanak, ya, bukan awak makasuik, ya, bukan makasuik untuk menyinggung atau lain-lain. Kalau ado kekurangan, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di samping itu, sebelum awak tutup, ya, Boleh silakan komen hal-hal yang positif. Dan jan lupo kalau ado ide-ide dunsanak, ide-ide lawak, ide-ide komedi, silakan di komen di bawah. Insya Allah akan dimainkan, ya, akan dimainkan. Oke, nah, jangan lupa subscribe. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi.